Memorandum submitted to Shri Conrad K. Sangma, Honorable Chief Minister, Government of Meghalaya, during Garo Hills Autonomous District Council stir campaign at 11 a.m. on 30 March of 2021 by local representative of Jabieng area. Aro indake anga bina see mesoksoenga. To anga kattarangko poraiatgen. Honorable Sir, GHADC election-na nang·ni Jengjal area-ni gita Dadenggre Block NPP-ona star campaign ong·e re·baanina chinga Dadenggre area-ni manderang kusi katchan baksa, nang·ko rimchaksoan baksa, chingni nangnikanirangna, nang·ni Chief Minister scheme-oniko dakchakpachina ka·mao chingni nangnikgiparangko seachi mesoksopaenga. Sir, minggittam mangmangkosan mesoksopaengane. Uarangara skanggipa degree college. Sir, ia chingni nangnikenggipa college dongkujaengani gimin, chinga tusioba tunapja, cha·oba cha·napja gita chingni gisik ka·tong dongtojaenga. Maina chingni bi·sarang chel·a chel·a biapchi re·ange, re·kae Tura ba ugita biaprangona re·angna chol ong·paja. Iano college donggenchimode Dadenggre songni wilwilao donggipa pilak manderangan dakchakani ong·begen. Uni gimin college ge·sakode chingna nangchongmotengahani gimin uko on·pachina mol·molpaenga. Gnigipa RCC bridge over Renggi River near Puri Higher Secondary School. Sir, 2014-ni September jao mikka wae chi dal·e dolong be·aniko tarie on·pilchina gita chinga PWD aro dingtang dingtang department-rangkoba mol·molanirangko dakachim. Indiba da·onaba chu·sokna man·kujaenga. Ia dolong be·anichi Renggi chibimani nalsachi donggipa manderang higher secondary school-o, primary school-o poraienggipa chatro chatrirang, hospital-ona re·baenggipa, saa dinganiko man·enggipa manderang, kan·dikgipa wate, kilometer 4 ba 5 ong·gipa ramako wilwilesa re·bana nangao ga·akskaenga. Aro chi nalsachi a·pal a·ba game ge·e cha·gipa public manderang neng·nikanirangko man·enga. Uni gimin sir, iana nang·ni scheme-oniko on·e, ua dolongko taripiltaie on·pachina chinga mol·molpaenga. Bon·kamgipa, gittamgipao rostrum. Sir, da·o chingni nang·ko rimchaksoenggipa biapara public playground ong·a. Iano stage ba rostrum dongkujaenga. Peba jakrachi chinga ia rostrumko chol man·paode rikgen ine biapko bangbang dongenga. Uni giminsan iaba chingni bi·sarangna kal·grikchakram biap damsa mangmang dal·kalgipa playground ong·paenga. Ianaba chinga bon·kame ia chingni nangchongmotenganiko seachi mol·molpaenga. Dadenggre area-ni palo mande ra·bee on·enggipa President, Dadeng NPP Block-ni Shri Walter N. Sangma. Un baksana ino youth-rangba donga, bisongba mingsni nangchongmotgipa article-rangko see donsopaenga, bisongba da·o submit ka·aiode mitelbegen. Youth group-rang. Hai babu hai. Bisongni palkode poraiatjaha, indiba da·o bisongba submit ka·a, youth gita. Hai, dakpa donga hai. Da·o photo ka·engana. Ia photo ka·ani ja·manode anga speech-na on·aigeno, uni mittang saoba donga ong·ode, on·na man·aigen ne. Uni gimin da·ode an·ching somoiko ra·jana. Uni gimin ja·mano na·song on·na man·aigen. Da·o. Hai, hai, mai. On·na nangaba na·song ja·mano on·pabo, saoba nangnika ong·ode. Da·o an·ching joljol speech on·na re·anggen. Skanggipa an·chingni Jengjal constituency-ni candidate Pa G.A. Sangma, bia da·o an·chingna speech agananirangko dakanggen. Mitela Chairman, tom·ani padot aro Dadenggre party-ni President, cholko man·ani anga skanggipa nambegipa weather aro ka·sinbegipa salna Nokgipa Isolko mitelchengga. Mande ra·ako man·na kragipa a·dokni Chief Minister Pa C.K. Sangma, we welcome you, sir. Aro party-ni Secretary Pa J.D. Sangma, aro Dadenggre DCC President, Working President, aro party-o dingtang dingtang gadango jakko ra·e kamko ka·enggipa angni ka·rimska ripengrang, na·simang sakantikoba anga ia meeting-ona rimchaksoan baksa angni salamko on·a. Dona mangka angni ka·sara ma·aparang, jongada noabirang, da·alo iano meeting-ko chu·sokatna na·simangni bakko ra·aninaba na·simang sakantikoba anga rimchaksoan baksa mitela. An·chingna mongsonggipa sal aro gamchatbegipa sal sokbatengaha. GDC election mikkang jaan ong·taina siengjok, April jani 22 tariko. An·chingni tarisamsoanio maming dakeba an·ching ja·man chakjaengani anga nikna gita man·enga. Dingtang dingtang area-rangchi, dingtang dingtang songrangchi re·on, bilongen manderangni ku·monganiko ia changde bang·bate nikna gita man·enga. Iarangara maini a·sel an·ching sakantian uia. Anga Graham Bell A. Sangma, NPP party-ni candidate ong·e 2015-oba Jengjal, 22 Jengjal GDC constituency-o candidate ong·e re·baachim. Indiba anga rasonggrie 46 vote-na serikaha. Beben ua somoio sal somoirang dingtangchim, an·chingko a·dokko sason ka·gipa sorkariba dingtangchim. An·ching sakantian ma·sia ua somoio boycott-rang ong·ani a·sel sorkarini dingtang dingtang kamrangko, dingtang dingtang dolrangko jakkale kamko ka·ani a·sel bang·a neng·nikanirangko an·ching man·aha. Indiba da·alo indakgipa somoi ong·ja, da·alo sal somoirang an·chingna dingtanggipa ong·enga, rotogipa ong·enga, tom·tomani ong·enga. Hai an·ching iako name dake chanchiate nina. Batanggimin sal somoio bilsi 10-na kingking Congress sorkari Meghalaya a·dokko rikangaha. Uamang Meghalaya a·dokko develop ka·angama ka·angja aro ia sorkari da·alo bilsi 3-san ong·aenga sorkariko chalaia. Indiba an·ching sakantian da·alo nikna gita man·enga ia party-ni ku·monganiko, ia party-ni re·dilaniko, ia party-ni Garo Hills-na ka·saaniko an·ching da·alo nikna gita man·enga. Bilsi 3-san ong·kuenga, bilsi 3-oni bilsi 1-de lockdown. Ia lockdown-oba namgijagipa sabisirang an·chingona sokbagenchim ong·oba an·ching ia sorkarini an·chingni mande ra·ako man·na krabegipa Chief Minister Pasi K Sangmani dilanichi an·ching ia sabisikoba name daken warachakna gita man·aha. Iako an·chingna India a·songni dilgiparang gimikan sakkiko on·aha. WHO-niba, World Health Organization-niba an·chingna nambatgipa state-rangoni ge·sa ine an·chingna sakkiko on·angaha. Ian an·chingna bilongen rasong chabeani ong·a. Uni giminsa da·alo bang·bata biapon A·chik ma·parang aro chadamberang dingtangenga. Ia party baksa ku·mongna bilongen sikenga aro kusi ong·en ku·mongenga. Ia party-ni atchiram songba ian ong·a, Garo Hills-an. Party-ni dilgipaba Garo Hills-onin ong·a. Uni gimin an·chingna bilongen jakkaltobegipa aro janaptobegipa leader ong·a. Ia leader-ni leadership-ko an·ching nina gita nangenga. State sorkariko chalaian baksana aro district council-koba ia sorkari apsan dake single majority ong·e rikna gita man·genchim ong·ode an·chingna bilongen nambegipa district council-ko rikna gita bilsi 5-na kingking tomtome chalaina gita chol ong·gen. Maina an·ching council-ni obostako pangnan uia, anti defection law ingipa dongjani a·sel, je ja member-ba katjojoe sorkariko rikaia. Aro independent candidate-rangde an·tangtangko palbadingaia. Ia kamrangko an·ching ma·sina gita jaman chakja. Uni giminsa da·alo bang·batan NPP party-na ku·mongtokenga. Aro anga bebe ra·a NPP party-an bang·bate member-rangkoba Garo Hills-oniko dingtang dingtang constituency-rangniko chegipa ong·e da·mikkangchi sorkariko rikna man·gen ine anga ka·dongan baksa da·alo aganenga, na·simang sakantina. Sorkarikode NPP-an rikchongmotaigen District Council-o. Ia sorkariko party-ni dolrara rikgenchim ong·ode, an·chingna bilongen jakkaltobegipa aro tomtomgipa District Council government ong·genchim. Maina council-o kam ka·na nanggnirang bang·a, namdabatna nanggnirang, niam ain ba dingtang dingtang department-rangko taridapna nanggnirang bang·pret. Iarangko kam ka·na gita maming saloba man·rongja. Maina council-o ku·mongani dongja, chu·ongrongja. Badiaba party sorkariko rikgenchim ong·ode, uno dingtang party-ni ba independent candidate-rangba chapronggipa pangnan dongronga. Uni giminsa ku·mongani komiani a·sel bang·a namdabatanirangkoba namdabatna gita man·chipja da·alona kingking. Uni gimin da·alo NPP sorkari, NPP party rakken krengenga, Garo Hills gimikchin krengenga, aro angni A·chik ma·parang aro chadamberang ia changde dingtangmancha gisik dingtange ku·cholsan NPP party-nan ku·mongenga ine angaba nikna gita man·a. Uni gimin an·chingna sal somoirang bang·jaha. Ia GDC election an·chingni mikkang jaan ga·akpaenga. Hai, ia changde an·chingba ku·cholsan krimko kamko ka·e apsan ku·monge NPP party-kon cheatna aro NPP candidate-kon ki·tapni noksao sikdepe an·tangtangni gamchatbegipa vote-ko ia changde NPP candidate-nan sikdepe cheatna ine angni ku·monganiko, angni gisik ka·tongchi on·an baksa angni agananikoba ianon dontonga. Pilakkon mitela. A·chik a·song tangbangchina, NPP tangbangchina. Jai Hind.